Moulana sábore mon hóraf óiye dé endilla gorí cóbdo bebohár goijjós dé. No buzile tui buzaiyum mái. Buzón né? Añárar uggúa Ruáingga báiye uggúa gan gaáiye. Ruhél Kán hoóde fua híte Bangladecór kemfottí. Kessú kessú moloi sáf ókkole zasé, Ruhél Kán hoóde yá uggúare zasé ethék gorér. Moloi sáf, moloi sáfor zagat tak. Zeré eré cuñçi gólai nodís. Zeré eré cuñçi gólai dibi, córmot fori zabi goi, tuáñrare fátiya toddó, fátiya toddó no matabálla mana goijjúm maincóre. Tuáñrare fátiya goráibolla dó no mataibálla mana goijjúm moloi sáf ókkol, tuáñra bála ói zogói buzón né? Tuáñra goródde buzón né? Tuáñra ki goródde Bangladecór kemfor mazé? Háñki maiyafuain tuwóddiri Bangladecór kemfor mazé, íin añára 100% zani. Jahat gór goicá ná, tuáñra moloi sáf fónnoni, jahat gór, jahator dé no neelor, bek gorí gorí sañda tulí tulí edde giya gorí hoódde né ki, íin zanodde né, Ruhél Kán hoóde fuaite gan gaiyé dé íba ki hóram né ki? Kessú kessú moloi sáf ókkole zasé, Ruhél Kán hoóde yá uggúare zasé ethék gorér. Ei begairotor baiccá, aññí moloi sáf noó, aññí musólman. Ei kuñiror fua kuñir, háiyowanor fua háiyowan. Tui Malaysiar noó, tui Australiar noó, tui Amerikar noó, tui zeçé tákibi tak, bolod gorur fua bolod gorur. Tor maiye háiyowan loi zur giyé dé. Allah kiyamotor maçor din suwab tákile, zodi umrar suwab tákile, refugee decór manúic ókkole bosór ke bosór solaiyóre fucá tákile, suwab tákile, zettór nekkar banda óibi hoó, ulamaye keram ókkolottu zodi tui maf no sós de óile banda, tor nombor añár hañsé save gora asé. Nizor manfaatolla hono zobanor dui cóbdo bair no gorí. Nizor okat nai. Añár nam loiyóre solor. Ar solor de solor. Añár bonnai kiya goror. Nize nize baire bolla cóbdo bair no gorí. Cúdu Ruhél Kán hoóde midiling bad di tar hotá hoiyóre baire loi de no. Islamic Azad Media hoóde aró bohú endilla channel ókkol asé. Iín onora kúli saiba, Ruhél Kánor hotá hoibar age yó Allah taala Kuranor hotá hoi diyan Allah kuthi kuthi lak lak manúic ókkolor samne baire. Ó duniyar manúic ókkol, Ruhél Kánore fosóndo goródde manúic ókkol, tui Ruáingga zati óile ó, Bangladeshi zati óile ó, tui Amerikar mazé zindigi háraile hára, Londonot zibon háraile hára. Allah Rabbul Alamin Kuranor mukhalafoti asroy loidde tolla, hadisor mukhalafoti asroy loidde tolla, Allah taala kiyamotor maçor din Ruhél Kán hók iba, Abu Toiyib midiling sára óilo, Kamaligát midiling sára óilo, midiling loire, harmoni loire, bela loire, gan gaadde, Kamaligát Moulana sáb óilo. Mere muhtaram dosto buzurgo, ó Amerika, London, Japanottú añárar hañsé zugazug goijjó de bái, tuáñrttú beci hosto laiggé, tuáñr mon beci hóraf ói giyé de añí dekí. Duniyar mazé zedún manúic ókkole nas gan goré, nappá hoiyóre forisoy, manúicor góre góre nase. Zedún manúicor midiling sára ókkol manúicor nomaz nosto goré, kolom nosto goré, lenda funa gaai, lenda funa gan gaai gaiyóre, eraiya meraiya gan gaai gaiyóre, manúic ókkolor kolomor bútore bálobacá, nazayez torika loiyóre maiyafuain edde morotfuaindor dormiyanor mazé bálobacá foida gorí dóre. Ó duniyar naforman banda ókkol, onora zodi moribar age age zodi touba no goró, ó Ruhél Kán, tuáñre añára Kuran hadisot diyóre nosihot goijjí de tolla. Arkanor manúic ókkol sára duniyaittú bibinno zagattú añárare attack gorédde, Moulana sábore Moulana sáb hoiyóre no dhake. Añárar monfaatolla tuáñre nosihot goijjí de no. Fucá faibolla nosihot goijjí de no. Añárattú dekóre de, tui musolman óiba de kene jahannamot zoli. الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Ó gan gaóde manúic ól, nam dóittam no, nam dóille beyadob ói zargói, nam dóille háraf ói zargói. Arkanor zominor musolman ókkol, gór nai, bari nai, tor nai. Matir tole, thengor tole meçi nai, fiçor tole sára nai, matár uore sáya nai. Tor mikká saile terfal deha za. Arkanor zominot tákite zendilla gorib óibo, terfalor sáni diyóre manúic zibon no háraito. Ó tuáñrar manúic ól, ó zominor malik ól, sompotor malik ól, bildingor malik ól, hono jinisor homti no accíl. Aijja onorattú ore tonor sáni no, terfalor sáni, terfalor sáni dóri zibon háraito manúic ól. One eçé zodi Allar naformanir maze zibon háro, Allaye Arkanor zomin loi féle, ede loi féle, Bangladecor zominottún besahara banaibo. Etolla añára nizor monfaadolla boyan goijjí de no. Isbe ze hono waiz ók, onorare nosihot gorer de kiyólla hoitar ne. لكل فرعون موسى. Feraun zendilla mukabela, zendilla sokto gorí mukabela goribo goró. Feraunor mukabelar maze Allah taala Hozrot Musa aláihis salatu wassalamore foóñsai naki no foóñsa? Rosulor zomanar maze zendilla batil aiyók na keno, zoto kazzab aiyók na keno, zoto Saddad aiyók na keno, zoto endilla naforman manúic ókkol aiyók na keno, Allah pak Robbul Alamin Hozrot Umoror moto bahadurore musolman banaiyóre mukabela goráiye naki no gorá? Hozrot Amr bin Jumuh, Hozrot Saad bin Abi Waqqas eto cokticali musolman dormor maze aró bohú musolman, musolman dormo kobul gorónor fore Allar nobire basaibólla, dinore basaibólla tolobar dóijjil né naki no dóre? Yá añáre muhtaram dustó buzurgo, hono góror maze naformani dehá zadde óile tobligi sáti ulamaye keram ókkol tará górot zaiyóre boyan goré né naki no goré? Tin sillat bair goríbolla, sillat bair goríbolla tará góror maze zaiyóre gastor tockil goré né naki no goré? Ek silla, dui silla zaibolla tockil goré né naki no goré? Ar لكل فرعون موسى, Feraun ze torika loiyóre, batili torika loiyóre aiccé, Musa aláihis salatu wassalam e torika loiyóre zuddo goijjé né naki no goré? Allar nobir zomanar maze kafer ókkole ze torika loiyóre mukabela goijjé, Allar nobir sahabaye keram ókkolor torika íba loiyóre jihador moidanor maze mukatala, mukabela goríbolla, ítara eçé hoto, ítara eçé hoto, ítara tir maille, ítara tir marer, ítara do maille, ítara do marer, en goríyóre jihad goijjé né naki no goré? Yá Ruhel Khan bái, añára tuáñr góror maze zaiyóre dawot dibolla toiyar óilam, kintu mere muhtaram dustó buzurgo, Ruhel Khan bái, guccá no óiyo. Tuñí zodi aziya dusara bar zodi tuñí fus no goríta, aziya dekílam de, Maulana sáb boyan gorédde, Ruhel Khan báiyore zeénte dawot diyé, abar fustaror maze fus gorédde, lekédde, Facebookor maze lekédde, añí zeénte beci viral ói giyói, añáre zeénte maincé beci fosóndo goré, añí zeénte beci famous ói giyói, añár fisóne kissú moloi ól, kissú manúic ól gaw gaw gorér, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, yad rakíba, corom rakíba. Hoito añár hayat hoito no dekí hoito faro, mere muhtaram dustó buzurgo. Arkanor musolman ólor bútore ze halot emon bábe bari giyói, manúic kotol goitté no dóra, manúic kotol goitté sinta no goré, manúicore zulum goitté sinta no goré. Ze Maulana sáb ókkole najaiz torika loiyóre midiling bad de, harmoni bad de, najaiz torika loiyóre online or maze manúic ókkolore zenar dawot de de, nasar dawot de de, háraf jinisor dawot de de, gura fuain zibon nosto gorer de, Ítarar mukabela zeéñtte ulamaye keram ókkol goijjé, ói alemore zodi beizzoti goittó saá de óile gorí fare. Allaye hone hone beizzoti gore, hone hone fisóne lage. Allattún ekkán ekkán emtehán goittó mone hoiye, ولنبلونكم بشيء. Allah pak Rabbul Alamin sura Bakarar ayator maze formar, mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye manúic ólore hono hono somoi ek ek dhoilla jinis diyóre emtehán gore. Ó ulamaye keram ókkolor birodita fus goródde manúic ól, alem ólore galali gorí aiyédde decóttun bidecóttun manúic ól, midiling sára diyóre decór cúndoijjo soódde, dec loibolla midiling ó lage buli mone goijjó de. Midiling sára, harmoni sára, nasor di ítarar mukabela. Ulamaye keram ókkol moidanor maze hotá hoódde tuáñrttú gom no lagedde, ocánti lagedde. Allah taala ولنبلونكم بشيء. Allah taala onorare emtehán goredde. Ó banda, tui ki Moulana sábor fokkót, naki batelor fokkót, midiling sárar fokkót, naki imam sábor fokkót, kotib sábor fokkót? Moulana Umar Rahmani ziba batelor biruddé boyan goijjil, tui ki ibar fokkót tákos naki batelor fokkót tákos? Hayat moutor hono biccác nai. Allah Kuranor modde formar, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah ye ayat onore hayat diye, mout diye, moronor fore ziyada, Allah taala ziyada duniyar maze añára no accílam de halotor maze, Allah ye añára duniyar maze foran diyore, Allah taala hodin ekkán hayat diye, hayat iyanor fore abar mout aibo. Añí edde hayat iyan fonor fore mout aibar age age hone silla hoó háidde saibo, madrasar maze hone hodin teng diye saibo, hone ho bosór fonna foijje, ho bosór fonna foraiye, ki amol goijje, kolob ki foriskar kolob loi aicce, naki batel ólor fokkó baritta goijje de kolob loi aicce. Batel ólor fokke Moulana sábor hañse fon diyore boka doiya, faka doiya, kolob loi aicce naki hondilla loi aicce? Allah ye ayat onore emtehán goredde banda. Ó musolmanor maiyafua morotfua, maiyafua óilo, morotfua óilo, zendilla social media maze najaiz torika loi horkot soraiyot, abar social media maze aiyore zendilla háraf hotá hoiyore, háraf jinis goriyore baire loi giyos goi, abar bála jinis hoiyore zendilla tui foijjonto baire loi no faros, social media maze zedin aiyore Allar hañse sakki goriyore añí nas gan bondo gori felai, Kuranor hotá boyan goijjum, bála hotá diyore YouTuber boniyum. En hoiyore zedin foijjonto touba no goros, ó banda, añáttu fek gorí de, banda, Allah ye tore jahannamor dom sára jonnotor kúcbu tui bandare faite no dibo. Gana hoódiyane manúcor kolbor maze endilla nefaki foida gore, كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Zendilla kétir maze faní dile zendilla kéti torutaza ó, endilla manúic ólor kolbor maze bóle gan fúnar dóile, gan fúnar dóile manúic ibar kolbor maze nefaki sorai zaibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafuain morotfuain, kemfor zominor maze asó, ehóno Rohingya musolman ókkolor bútore dórmo ola, dórmore muhábbot goróya manúic asó. Tai bóli Allah taala tobligor boro boro morkoz banai di. Morkozor maze ek silla ola, dui silla ola, tin silla ola, 24 gonta manúic asé naki nai? Sób guzari goródde mosjidor maze manúic fori táke naki no táke? Arkanor musolman ehóno dórmo ola, tolla Allah taala musolman ittá tiki raikké. Arkanor musolmanor to dórmor muhábbot asé de tolla Allah ye ehóno foijjonto Arkanor maze, Arkanor musolman ókkol kemfot aiyónor foreyó Allah ye cóto cóto alem, cóto cóto háfeze Kuran banai dahár né naki no dahár? Ehóno foijjonto dórmor muhábbot gorí asé. Mone goijjó de onora mori giyé buli mone gorér. Ó mujahid báiyain ól, hoçé asó? Toloar darai rakó, ostro foriskar gorí rakó. Allaye musolmanor hátor maze komota dibo, musolmanor cokti dibo. Mayus no óiyo, mayus no óiyo, acá hárai no felaiyó. Arkanor maze zotodin foijjonto musolman ól zibito accíl, mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkol Kuranor boyan, hadisor boyan, zotodin foijjonto mosjid madrasa salu accíl, onora honodin endilla manúic ókkole filim goijjé de honodin deikká né? Kemfor maze notun notun musolman aiyóre, mere muhtaram dustó buzurgó, kemfor maze musolman ókkol aiyóre fore, ó fordanocin maa boináin ól, hono manúic ókkole endilla háraf ham goijjé de no dekó. Ehón kiyólla gorér hoittá né, mere muhtaram dustó buzurgó? Añí edde one mozbut nái de tolla, añí edde one dormottún dure así de tolla, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Ji, ere baire asé de ki aiyó na ze bútore aiyó na ze Kuran hadisor hotá fúnon diya. Baire zara asó, bútore aiyó, bútore aiyó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Kuran edde hadisor hotá zotodin foijjonto salu tákibo, taza tákibo, Kuran edde hadisor hotá zotodin foijjonto mozbut tákibo, totodin foijjonto Allah taala zominor maze kiyamot diyanore Allah taala no dahaibo. Ele Kuran hadisor doros, Kuran hadisor talim zedin bondo ói zaibo, edin kiyamot cúru ói zaibo. Etolla añára en hotá zobanottú bair gorí, ziyan hók ore hók, nahók ore nahók. Kuran edde hadisor maze الحلال بين والحرام بين. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor maze boyan formai diye, hók yiáno dolil dara proman asé, nahók yiáno dolil dara proman asé. Halal jinis dolil dara proman asé, onnán haram yiáno dolil dara ki asé de? Proman asé. Añára Kuran hadis research goríyore hók kanore hók, nahók ore nahók hoibolla maiddo. Ehón onora zara añára ete goitte laiggó, hoto cúde ekzonore hoite laiggó, huzur, bad baki hode Abu Toiba hode, endilla hode, gan gaite gaite hode, zibon céc gorí hode, honodin to Abu Toibar nam no dóro hode, honodin to ki hode, ar mori lori kawali gati tarar nam no dóro, ar ar hode. Aijja hoite Ruhel Khanor loi hotá hoi diya, baire loi giya, ura iyan tuáñr muntu goijje dóro. Ar ar no hoite hono hotá asé na diya. Zara media ól asé, añárar waz niyomito fúnto laiggé, waz boyan ókkol. Añára no hoite dile hotá, añára to zehónor maze foron no zehóno. Ki ma bafor naformani gorí diya andor hotá, Kuran hadisor naformani gorí diya andor hotá, boro báiyor naformani, cóto báiyor naformani gorí diya andor hotá, ekzon arekzonor hók no diyóre zulumi gorí diya andor hotá, maiyafuaindóre zenar gorédde zenar hotá, morotfuainde hárami hát diya andor hotá, yaba bebsa gorédde indor hotá, ekzon arekzonore zulum gorédde indor hotá, zoutuk tuadde indor hotá, no hoide hon hotágan asé moidanor maze, maçor maze. Tobe baire no diyen tui borabor no zadi. Tui bekin goríc, ere zon media ókkol asé, beggún tui tulic. In beggún tui kulic. Zeddún cameraman ókkol asé 10-12 zon, in ekkán, ekkán, ekkán tuáñr hañsé video aile, ibar press or maze on diyóre tui kuli saiba. Moulovi sáb ókkole no hoto hotá dilla hono tuai na sai. Tui zoto dhoilla najaiz torikar hotá añárar hanot aiyé añára dekí, beggún añára kissú na kissú boyan gorí, kissú na kissú boyan gorát así. Aijja tui cúdu ekkán deikkó, ar oinno dekó, oto cúdu yián hoite laiggó, ar oinno hoite laiggó. E hotágan tuáñr research sára hotá óiye, yián buddíhin sára, buddí sára, buddíman maincór hotá. Mere muhtaram dustó buzurgó, óilde لكل فرعون موسى, batele ze torika loi aiyé, ki hoó de, hók ottún e torika loi zaibo. Yazid endilla social media mazé endilla najaiz torika loi nas gan sári diyé, fuziyaindor mukabela, fuziyaindor zehen zendilla mukabela nosto gorí félar, kotol gorí félar. E fuziyaindor sina in fire in temon hoile, Batel zotor gele aiccé, online loi aiccé, añára to online loi zai. Batel YouTube di aiccé, añára to YouTube di za foribo. Batel TikTok di aiccé, añára to TikTok di za foribo. Etolla añára TikTok di giyé de, etolla añára YouTube di giyé de, etolla añára Facebook di giyé de, yián hoór hontú óiye? Kuran hádisor birodita hontú óiye? Bindu foriman zodi Kuranor birodita, hádisor birodita hotá, añára zarare target gorí hotá hoói, iín zodi añára Kuran hádisor baade hoói de, tóile hono proman dahái goró. Aijja tóile waz no goijjó. Aijja tóile manúic no tákiyum. Maiyafuaindor somporke hotá hoói, maiyafuaindor awaz sodor né naki noó? Hoóñtte sodor, hoóñtte sodor noó. Zorurot hoddúr, zorurot daháibolla hoói. Zodi yiánore zorurot fórai fare de óile, bas, añára bela zorurot hotá hoói dili, waz gora bondo ói. Mere muhtaram dosto buzurgo, Kuran ede hádisor fokkófatittó gorí añára, Rosul nai, أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Allar nobi hoódde añí céc nobi, añár fore ar hono no aibo, ar hono nobi no aibo. Añára óilam de العلماء ورثة الأنبياء. Subhanallah. Ulamaye keram ókkol nobir warisdar. Allar nobi ze torikale dawot diye, ulamaye keram ókkole e torikale dawot diye. Allar nobir zobanar maze maik no accíl. Allar nobir ruhani boyan accíl, ruhani tawajju accíl. Allar nobi zeéñtte nobuwot foónor fore, nobuwotor zimmadari adai goríbolla, dawot dibolla zeéñtte Allah taala Mokkar kafer ókkolore beggúnore dhak dibolla hoiye. Allar nobi formadde, "Ó Allah, añí awaz dim dibo, hoddúr zaibo, hone fúnibo? Ezzon ek kunat, ek kunat, ek zagat, ek zagat. Añí awaz dite óile hozonor górot zaibo? Ó Allah, one añáre beggúnore dhahaibólla hoiyó, faáror tiyaiyoré dhak maribólla hoiyó. Añí dhak maille 1 mail, 2 mail, 3 mail zaibo, ar baire hono awaz no zaibo." Allah hoódde, "Muhammad, tuáñr ham óilde awaz don, añár ham óilde maincór hane hane foóñsai don." Nobir ham óilde awaz don, ibá 18 mail óil ók, 30 mail óil ók, 20 mail óil ók, zeddúr mone hoó eddúr dure foóñsai don har haz de. Mere muhtaram dosto buzurgo, ar añára zodi bortoman zugor zodi fir sáb zodi, buzurgo sáb zodi 18 tala mimboror uore uçíyore, 18 tala endilla minarar uore uçíyore dhak dite óile, kintu dhak dile Sitang cóoror maze honodin fúna zaibo né? Ó duniyar manúic ól, Allar nobir zobanar maze maik no accíl, Allar nobir zobanore Allah taala maik banai diye, subhanallah. Adunik zobanar maze maik bair óiye, añárar iman durbol, córil durbol, amol durbol. Añára hotá hoile maincóttu asór no, yián to hoile yián maze fúna no za. Maik sára juma foraite óile baire manúic zodi waz no fúne, añárar awazor maze ruhani borkot nai. Allar nobir zobanar adunik jinis loi, bortoman zobanar adunik jinis loi one tulona gori no fariba. Ó duniyar musolman ól, Allar nobir zobanar maze jumar nomaz foraibar age waz no accíl, ehón kissú manúic ókkole hoó de, ó alem ól, Allar nobir zobanar maze cúdu hútba forito, waz no hoito, tuáñra waz hoó din beggún bedat óibo, nauzubillah. Ki hoó de? Allar nobir zobanar maze bóle waz no hoito, cúdu hútba hoito, ehón tuáñra waz uggwá niyalai diba hoito. Ibá Kuranot nai de yián añára mani loilam. Ibá hádisot nai de yián añára mani loilam. Kintu ibá لضروريات الدين, dinor zoruriyat olla, لضروريات الأعمال الصالحة, amale saliha hísabe zorurot boinne de, añárar manúic ókkole Arobi no buzé, ki no buzé de? خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء. En hoibar fore fore manúic beggín tiya zagói naki no zagói? Beggín tiya zagói de, añára hútba no buzí de, hútba hoóñtte فاغفر لي مغفرة, attahiyyatur maze hoóñtte فاغفر لي مغفرة foijjonto zaiyó, mone gorí de ki añára nomaz forai. Hútbar maze zette, فاذكروني أذكركم en hoi, hodi bole, ibá zane de hútba ki óiye? Céc óiye. Ín óilde añára bailla obosta. Añára hútba no buzí de, añára yián hoóñtte hoibo sai de. Tóile Allar nobir zomanar mazé beggúne Arobi zainto de, kútba buzito. Kútba ibá ítarallá waz óiye de náki no óiye de? Tóile kútba ar extra gorí waz gorá no foré. Kútba hoilé kútbar mazé beggún ki aigiyé? Waz aigiyé. Ítara Arobi buzito, waz aigiyé. Ehón zatillá, Bangali zati, Bormawi zati, Hindustani zati, Pakistani zati, zoto dhoilla Arobi no buzé de zat ókkol asé, ítara hoódde manúic to bola zuriyóre than dileyó nosíhat fúnibolla no aiyé. Rosulor zomanar mazé nosíhat fúnibolla Allar nobir dorbarot zaito. Ehón thiañ dileyó no aiyé, than dileyó no aiyé. Cúkkurbar din óile uggwá hol di, waz hoiyóre uggwá kayem gorí, cúkkurbar din toratori zeno manúic nomaz foitto aiyóre ki fúna za? Waz fúne, Arobi kútba to no buzé. Tóile sáptahe ekbar Kuran ar hádisor hotábatta zodi sína no goré, tóile ibá manúic gumra óibo náki no óibo? E zoruriyate din Allah. Aró bout masala ókkol asé, er bútore añí baikká buzái di onarare. Ulamaye keram ókkol, muftiye keram ókkol inor juwab diyé. Maincór to zorurot asé de etolla. Maincór to dorkar asé de masala masail cíkon na. Etolla buli ehón to ki bair goijjé de? Waz bair goijjé. Kuran ar hádisor hotábatta fúnibolla, waz fúnibolla, hono manúic zoma óile Allar nobi formadde, Allah bole manúic inor mikká saiyóre gorbo goribo, subhanallah. Ferestare sakki gori hoibo de, manúic in beggúnor gunar maf gori dilam, alhamdulillah. Tóile wazor moidanor mazé añí boli yián hóraf hon dói, jumar din age ekka gori thaim barai diyóre age waz hora hoiyóre ekka somoi bair goijjé, maincé bout kessú cíki fare, hañdi fare, randi fare, buzi fare, yián ekkán bála ham no de, yián oforad hon dói lo, ya ayyuha alladhina amanu. Ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir zomanar mazé zodi one hoó, añáre zendilla aijja Amerikattún, Kanadattún ekzone fún diyóre hoiyé nam no hoó, sóbi só asé, nam só asé, hoitam no. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, onora hañdi hañdi uzor di diyóre, ki hoó zendilla, boro boro awaz di diyóre maincóre nosíyat goittó laiggó de, iín ki Allar nobi endilla gorí dawot diyé naki? Allar nobir zomanar mazé adunik maik no accíl, zontro no accíl, sound box no accíl, speaker no accíl. Zar harone Allar nobir zomanar mazé Allar nobi maik bebohar no gore, sound bebohar no gore. Kintu e zomanar mazé maik bebohar gore, sound bebohar gore. Yiánore one zodi guná hoó de óile, cukkurbaror din jumar nomazor age waz fora dedde, waz hoódde, maincé kessú Kuran hádisor hotábatta fúni faredde, tui bondaye yiánore yó gunar ham banai felaiyos, nauzubillah. Maikor awaz dedde óile, maiyafuaindor haiz nefasor hotá, maiyafuaindor cámir etteba goronor hotá, Husniyan lalon falon goronor hotá, maye fúnedde óile, bouwe fúnedde óile, bái boinainde fúnedde óile, tarallá yó faida óibo náki no? Ó duniyar musolman ól, arekzone hoó, "Ei huzur, onora Inglicor mazé, Arobir mazé, Urdur mazé, Farsir mazé boktita der, din Allah kiyólla birodita goijjó?" Mere muhtaram dustó buzurgó, onorattún boyos hom, onora ehóno no buziba, siyasot no buziba. Ó fordanocin maa boináin ól, ó siyasot goródde manúic ól, Allar nobir hádisor baire zai, Kuranor baire zai óile hono siyasot nai. Kuranor birodita, hádisor birodita zodi hono kiye zodi siyasot banadde óile maa, ó baf ól, ó zuan ól, lidar ól, hókumot goródde manúic ól, one zodi Kuranor birodita théng diyóre, hádisor birodita théng diyóre mukhalafoti gorí siyasot goródde óile, siyasot mazé kamiyab óito fare, no óito fare, Allah pak Rabbul Alamin kintu siyasot yiánore zara zara netritto diye, zara zara indon accíl, fisottún zara zara fol accíl, Allah pak Rabbul Alamin kiyamotor maçor din beggúnore jahannamor ek siyolor bútore bázibo, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, añára beggún buzíyore, siyasot buzír zanir, mere muhtaram dustó buzurgó, hom boyos no, 27 bosór, 28 bosór boyos óile hom boyos no. Bout kessú dekí, bout jinis dekí, bout jinis sai, bout maincór uore uçá uçá goijjí, bout ulamaye keram ókkolottún buddí loi, bout boro boro alem ókkolottún buddí hásil goijjí. En en ustad ókkolottún añára doros hásil goijjí, mere muhtaram dustó buzurgó. Zine cúdu eriyar kafer no, zine British amolor boro boro buddiman giyani giyani kafer ókkolore foijjonto theng loron sára, niyas felon sára, Kuran hádis diyore, zoban bondo goijjé de, endilla boro boro alemottún fonna goijjé, alhamdulillah. Fodiya madrasar boro muhaddis sáb, boro mufti sáb, Fodiya madrasar mufti Abdul Halim sáb huzur rahmatullahi alaih, eto boro alem Eshiya mohadecor bútore, Arobiyo zane, Urduyo zane, Farsiyo zane, Banglayo zane, Inglisho zane, muhtaram dosto buzurgo, eto boro mafer alem, Fodiya madrasar muhaddis sáb huzur, muhtaram sáb huzur, añára huzurottún sina bo sina, face to face huzurottún Buhári Córifor doros loi de, mere muhtaram dosto buzurgo. Buhári sáb huzurottún uggwá uggwá hádis foijjé de, Mufti Shamsuddin Ziya, damat barakatuhumul aliyattún uggwá uggwá hádis foijjé de, Mufti Jasimuddin sáb huzurottún, barakallahu fi hayatihittún uggwá uggwá hádis foijjé de. Mere muhtaram dosto buzurgo, Abdul Jalil Kaukab sáb huzur damat barakatuhumul aliyattún uggwá uggwá hádis foijjé de. Mufti Ekram sáb huzur damat barakatuhumul aliyattún uggwá uggwá hádis foijjé de. Mufti Ubaidullah Hamza sáb huzur damat barakatuhumul aliyattún uggwá uggwá hádis foijjé de. Aró asatiza ekram ókkolottún aró uggwá uggwá hádis foijjé de, mere muhtaram dosto buzurgo. Mufti Mahamudullah, Mufti Ahamudullah sáb huzur damat barakatuhumul aliya, añárar priyo mufti sáb, uggwá uggwá hádisor doros loi de. Añí Allar kosom gorí hoi fari, uggwá hádisor zodi samne dite óile, ó duniyar siyasot goródde manúic ókkol, durottún táki táki añárare humki dódde, añárare siyasot gorá cíkaite laiggé de, buddí diya cíkaite laiggé de. Añí Kúdar kosom gorí hoi fari, ustadore samne diyóre uggwá uggwá hádisor doros loi de, ibáre zodi ek fallattún di, tuáñr sára zibonor gobecona zodi ek fallattún de, tuáñr gobeconar falla fadol ói zaibo. Tarfore uggwá hádisor mukabelar maze tuáñr gobecona honodin táibo no. Añára dekó, há? Lenda fona gorí siyasot asé? Beçiyain beci siyasot asé? Beçiyaindor cehara dehá diyóre, bela zorurot, zorurotor maze cehara dehá dit fare. Ó bái, ze ekebare háram hoi de no, ín añára fori aiccí, ín añára barbar maincóre hoi aiyír. Maiyafuaindor cehara zorurotor ki asé? Kúli rakón na jaiz asé. Sim card or maze sóbi goitté zai de, data maitté zai de, sóbi kúla forer na naki no forer de? Zendilla lidar maiya hoibo, zendilla cúndor, zendilla buzurgo maiya hoibo, nekab bandiyóre sóbi gorá honodin faijje? Ete zorurot olla kúla forer naki no forer? Bormar maze kepra maijje, omuk maijje, kengere card, omukor card, ki hoó de, singer card, hoto dhoilla card ókkol maijje de re, sóbi kúla raká foijje naki no forer de? Foto mara somot sóbi kúla dea foijje, cúdu sóbi no, burhóttu kúliyóre hanor ki hoó de, matá ore felaiyóre, cúdu ba ki hoó de, bazu loiyóre, tai horgal longi loiyóre sóbi mara foijje de mone nai? Inor hoto zorurot. Passport banai sob mara forer, inor hoto zorurot. Aijja ki hongói, ma baf tuwai no far, onor cehara saile maince onore tuwai faibo, maiye tuwai faibo, hajja hajja maince tuwai faibo. Tóile cehara kúla, yián maze rakón na zorurot óibo naki no óibo? Zorurotor baire siyasotor nam diyóre zeto dhoilla nam diba do. Maiyafuaindor awas óilo, awas ó zorurotor loi maf de. Zorurotor awas ki asé de? Ejazot asé. Bela zorurot awas óilo, cehara óilo, córil óilo, bodi óilo, maiyafuar hár ekkán jinis óile forda ar forda. Añára hotá yián hoi de fari. Hotá yián hoi de fari, siyasot gorí de, hotá siyasotor maze bout kessú lage. Siyasotor maze lenda fona maiyafuain ere iye de rakí bile hoi de. Siyasot óile ki hoó de, misti misti báca diyóre bácon dibálla fora hoi de. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, siyasot ek jinis, Kuran ek jinis, hádis ek jinis, añára mani loilam. Kintu siyasot yián zodi Kuranor baire dóre, siyasot zodi hádisor baire dóre, siyasot zodi nobi ebong sahabaye keram ókkolor rulor baire dóre, Allar kosom gorí hoi, kiyamotor maçor din zara zara inor maze zorido asé, beggúnore Allah taala dahát zendilla dóra hoiye, cúrot dóriyo, zendilla fare endilla lati de, kiyamotor maçor din tuáñre maince lati dibar cúzuk no faileo, jahannamor feresta ókkole duniyar senabahinir moto zai, ekzone dile lati beggúne di dila, jahannamor feresta tuáñre beggúne lati dibo. Duniyar maze Allah taalar nizam nosto goitte lage na. Mere muhtaram dosto buzurgo, buzi loiyon, buzi loiyon, buzi loiyon, honikka attack gorí hotá hoiddé no, buzi loiyon, buzi loiyon hoiddé. Maiyafuaindor cehara, maiyafuar awaz, zorurotor maf asé, zorurotor baire beggún haram. Monot táibo incállah. One boiccó ni yíanttún, onor dustó boiccé, bou aiyóre, onor lena matonor ejazot asé. Dustó loiyóre aiyóre muúntu sehara dahái matonor ejazot asé na? Náki yíanor zorurot hoiba? Añí bondúr górot zailé dile bondúr bou aiyóre asé na, yíanor zorurot bana góre no? Endilla bout dami samar hagoror mazé. Zamai ibá ítar bondúr bou ibár loi hotá hoó. Ítara cukti óiye, añár bou mani tuáñr bou óibo. Añár bou mani tuáñr bou. Endilla bodoilla zibon haçatte asé né náki nái bout góror mazé? Bout asé, onora tuáile faiba. Náki onora zorurot banai félaiba sai. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, honnán halal, honnán haram, ín bekkún buzíyore añára boyanor mazkáne lami de. Kiyó 10,000 tiañ der mahfilor mazé, kiyó 8,000, kiyó 9,000, kiyó 5,000, kiyó 7,000. Zeddúr zurai faijje, ulamaye keram ókkolor hátor mazé tiañ dhúkai de. Tiañ ín cúdumatro duiyán tinnán nizor mofator hotá hoiyóre zargói buli mone no goijjó. Añí edde onor samne ulamaye keram ókkol hotá hoódde, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa, hono hono somot 10 zon foijjonto midiya táke. Ín cúdu ek decór manúice saádde no. Ó duniyar musolman ókkol, sára duniyar mazé zedún Rohingya manúic ókkol asé, Bangali manúic ókkol asé, Pakistani, Indian, zará Rohingya báca buzé, beggúne ulamaye keram ókkolor boyan fúne. Etolla añára onorar samne ekkán hotá hoibar age cúdu ekbar no, hoyekbar risarc goríyore, kitab kúli, Kuran kúli, hádis kúliyore onorar samne boyan goittó aiyí, ete mon gora boyan goittó aiyí de no. Etolla ulamaye keram ókkolore attack gorí sombade one sinta goríba. Onor bouwor dilor mazé, onor dilor mazé alem banaibar hono niyot asé né? Alem egana gucthí banaibar niyot asé né? Nati óliyo, cúti óliyo, luti óliyo, onorar gucthíttun alem tulibar zodi acá táke de óile, ulamaye keram ókkolor sáñte izzotor sáñte hotá hoiba, beizzotir sáñte hotá no hoiba. Alem ókkole zodi ihanot gore de óile, Kuranor hafizore zodi, moktobor moulovi sábore zodi, private foratte moulana sáb, imam sáb, hotib sáb, muhaddis sáb, mufti sáb, waiz sáb, alem ókkolore zodi one hekarotor nozore saiyó de óile, hekarotor nozore hotá hoiyó de óile, holot faiba félaibar niyote hotá hoiyó de óile, acá gora zar Allaye tuáñr foribaror mazé hókkani dindari alem foida no goribo. Etolla ehón dóri soceton, huciyar ó. Ulamaye keram ókkolor birodita gorar mazé ki hóti asé de kitab kúli cóon. Kitab kúli cóon. Nosihot goijjé de háraf lage de, kuñir gat guwá banga, guwár gat guwár hoire gat guwá dibe de, kuñir gat guwá de na. Cóbdo gat guwá de cóbdo íba alemor sáñte lagaiyó de. Ó bondú, nekkar, dindar, forhézgar bondú. Acá gorí de Allah yián touba goron sára maf goittó no. Yián social mediar mazé zendilla post tuille, endilla social mediar mazé maf soón sára acá gorí de Allah maf goittó no. Acá gorí de Allah maf goittó no. Allah maf gorónor kissú dara asé, kissú torika asé, kissú lain asé. Belaine zaile Allah ki no goré de? Maf no goré, laine laine zaile Allah maf goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ekzone arekzonor loi ducmoni gorí kotol gorí félai fare, sók hána gorí félai fare, át haçi félai fare, theng haçi félai fare. Kintu hók hók tákibo, batel batel tákibo. Ulamaye keram ókkol hókore hók hoibo, batelore batel hoibo. Honodin batelore hók no hoibo, hókore batel no hoibo. Etolla ó báiyain ól, añí onorálla dua gorí, ze somosto manúic ókkole Umar Rahmani emon baire loi giyói, emon bábe duniyar manúicor samne emon kissú boyan cúru goijjé, bilding ó ban no der, harmoni ó ban no der, belai ó ban no der, gan ó ban no der, nasai ó ban no der, hono jinis ban no der, zoutuk ó ban no der, endilla zulum gorar hotá ó ban no der, nahak kotol gorar hotá ó ban no der, hono jinisore ban no der, mere muhtaram dustó buzurgo. Manúic ibáre keéne mari félai faijjum, keéne duniyattú nasta nabud gorí faijjum, yiánor fikir goredde bohú manúic ól asé. Hók hók tákibo, batel batel tákibo. Zetukkún foijjonto niccác asé, Allah taalar sáñte wada boddo goijjé de, montiri ókkole cófot grohón goré, razaye cófot grohón goré, fulic ókkole cófot goré, añára durnitibazir mukabela goijjum. BDR army, RAB ókkole, naseka bahini ókkole cófot goré de, Tarár kitab matát loiyóre, añár sombidán átot loiyóre hoóidde, añár bafe zodi asami ódde óile, añár bafore age dóriyo. Cófot grohón duniyar bahini ókkole zendilla cófot grohón gore, mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar manúic ókkol, zani rakíba, ulamaye keram ókkol zedin háfize Kuran háfez óiye, matár maze fori bañdí de fare, yiánor maána óilde, azi óite loiyóre añí Kuranore forai no felaiyum, Kuranore mugosto rakíyum, Kuranore telawot goríyum, Kuran mozin zibon haçaiyum. Zedin Moulana sáb ói zagói, Darse Buhári, zedin Hótme Buhári céc óibo, edin onustánor maze ulamaye keram ókkol, Moulana sáb zara fagri faiye, zara moloi ói giyói, ítarar matár maze fagri de diyanor maána ki hoit faro né? Azi óite loiyóre moron foijjonto hókore hók hoi zaiyum, batelore batel hoi zaiyum. Yá, yára, duniyar bahini ókkole zendilla cófot grohón goijjé, kosom háiye, añára yó Allar sáñte kosom hái felaiyí, Rosulor sáñte kosom hái felaiyí, añárar golar maze suri aileyó, añárar zibon céc óileyó, zoubon céc óileyó, hókore hók hoi zaiyum, batelore batel hoi zaiyum. Allar nobir bohú sáhaba endilla hókore hók hoór maze, batelore batel hoór maze, namazroto halotor maze cóhid ói giyé né náki no? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, acáraye mubaccarar bútore 10 zon sáhabare jonnotor sartifiket diyé de, ér bútore Umar asé né náki nai? E Umarore foijjonto rukut giyé de halotor maze cóhid goijjé né náki no? Ó duniyar manúic ókkol, Allar nobir zoto sáhabaye keram ókkol asé, bohú sáhabaye keram ókkol namazor halotor maze batelor birudde hoiyé de tolla, batelor loi mukabela goijjé de tolla, cóhid goijjé né náki no gore? Añára to sáhabaye keram ókkolor uttosuri, Rosulor etteba goróya, sáhabaye keram ókkolor etteba goróya, zoto musibot aiyók na keno, hókore hók, batelore batel. Añí zodi hók hotá hoiyóre zodi zibon hárai duniyaittún zodi cóhid ói faijjí de óile, añí Umar Rohmanir moto aró 100 zon Umar Rohmani toiyar óibo né náki no óibo? Zodi fissá zar giyé de óile, humki der, domki der, kotolor hunkar dahár, inor dóre zodi añí fissá zar giyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añárar anewala ummot, cúru cúru bacca ókkol háfize Kuran bone, notun notun alem bone de, ítara zodi fissá zoiya bone de óile, ekdin na ekdin duniya en dóngco óite ar beci deri nai. Rohingya kemfor musolman ókkolor maa boinain ókkolor gattú hos kúli loi felaite ar beci deri nai. Añí doonor kolobottún iman niyalai felaite ar beci deri nai. Etolla Allar sáte wada boddo, hókkani ulamaye keram ókkolor duar borkote, ere zedún ulamaye keram ókkol asé, bekkún añárálla dua gore acá gorí de. Maiyafuain añárálla dua gorer, nekkar manúic ókkole dua gorer. Allah pak Robbul Alamin zeno batelor hunkarottún, batelor ducmonittún, ducmonor ducmonittún, batelor batelittún Allah taala hefazot forma, amin. Erfore yó zodi gom no lage de óile middle-or birodita goredde, ar monir belar birodita goredde, lenda funa hotá hoódde, ítarar birodita goredde, zodi gom no lage de óile, maincóre maitto sailé mari fela naki no fare? Allah hoódde íbare mari fela loi uggwá emtihan gorí sai, mare naki no mare. Maijjós oforadi boni giyói, kela aró no solile, oro solibo? Ahératot solibo, incállah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, sára zibon hókor tákiba. Filistini musolman ókkol, maitte, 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 64,000 foijjonto, ehón foijjonto 64,000 hoto cót foijjonto bari giyói, mora lac, mora lac. 1.5 lak foijjonto haspatalor maze cikissar dot asé, biyaraimma, añçu báñga, theng báñga, theng háça, át háça, matá háça. Prai 64, tar mani 65,000 foijjonto ehón eddúror maze cóhidor talika óiye. Tará ki midiyar maze, sosiyal midiyar maze aiyér hono Netanyahu, añára toror iman ainlam, nauzubillahi min zalik. Ailla hono hoitte fare na? Aijja dekílam de mobailor maze, cúru bacca, Filistini musolmanor bacca, Israeli bahinir hoódde, "Haza ardi, haza ardi, haza ardi, haza ardi." Hoódde, "Yián añár zomin, yián añár zomin, yián tor zomin no." Dhakka mare de, tara mare de. Allahu Akbar. Ó bura bacca, bura bacca hoódde, "Yián añár zomin, yián tor zomin no." Aijjó imanor mozbut asé naki nai? To Arkanor musolmanor zodi mozbut táke de óile, imanor mozbut táke de óile, incállah, e kemfor zominottún, Ek din Middle East céc céc óibo, hótom óibo. Ek din harmoni belai hótom óibo. Lenda funa nas gan goróiya, gan goróiya yó, incállah, kemfor zominottú hótom óibo, incállah. Mujahid bái ókkolore húciyar gorá zar. Ó mujahid bái ókkol, hoçé asó, húciyar táko. Toluwar dóri rakó, ostro dóri rakó. Batel abar matár uore gorí dibolla sar. Batel abar matáre mosgul gorí dibolla sar. Maze maze matá inna deháiyo. Matá inna deháile ekka ekka matá emmi kiyá goríbo. Toluwar matá inna dekíle ekka ekka ki goríbo? Emmi kiyá goríbo. Ehón mone goródde toluwar zora giyé buli mone gorór. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kemfor zominor maze incállah, incállah, Bangladecor sádin ónor fore, Bangladecor hókumot ki hoóde búthor fore, zodi ulamaye keram ókkolor hátot kómota aiyé de óile, e kemfor zominor maze incállah, incállah, ulamaye keram ókkolor hókumot solibo, solibo incállah. Entezar goró. Ulamaye keram ókkolor hókumot solibo kemfor bútore. Zodi Bangladecor maze hotodin fore bút óibo de, bútor fore zodi ulamaye keram ókkol ba hókkani manúic ókkolor dolor maze zodi songsod bobon zat de óile, kómota tarár átot aiyé de óile, dekíben incállah kemfor bútore mufti muhaddes ókkol beggúne kemfor foricalona goribo incállah. Tohón hoçé zaibo, tohón dehá zaibo. Tohón dehá zaibo, Middle East hoçé zaibo, harmoni hoçé zaibo, bela hoçé zaibo, dul tabla hoçé zaibo, lamba lamba sur, hum, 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 tohón dehá zaibo. Tohón dehá zaibo beggúne. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hókor mukabela no goriba. Hók hotá hoói de ibar fokkofatitto goriba. Ze ziyántu fari yíantu ibar loi mukabela goribolla cesta goriba. Zoban di faro, zetún mane ziyán loi muwafok óiye, ziyán loi suzuk óiye. Hókor fote lorai goriba, hókor fote zibon háçaiba, Allah ye onor moot ore yó hókor ói goribo, alhamdulillah. Añárar cahida to yián Allah, ek din uggwá alemor birodita goijjé de, añí ibar loi mukabela goijjílam, mukabela goijjílam, Allah. Ar to hono amol nai. Allah hoódde tor amol yián añáttu fosóndo laiggé, tui hókor fotor maze loittó, hókor fotor maze zanda hátot loiyós, toluwar hátot loiyós, ostor hátot loiyós, tora beggún maf gorí diyum, alhamdulillah. Allah hoi fare naki no fare de? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zin ói giyói, jo hua, so hua, jo hua, naiccó, ere bondú añí to boi táikki de, biya goribar somot no asé. Bedi no ba, harmoni no ba, first class fasi aicíl, goru beta to zogora di, fon de, de, lewa zogora di, mane no goro. Der bo biya diyo, se to na asé de. Añára dekí de morot to biya goribar somot no asé de, ya. Zer fuain dilla, zer fuain or de, de, ere no asé, kiyólla no asé, kúci no asé de. Bout dinor góror maze fori dekí de, ek hata foijja jinis yián añára arek górot foóñsai di gori diyan, Allah kúci gori bedi limbar górot kúci gori no asé. Cúngo cúngo asé niki tar maze? Niccói ma bafottú bari óiye. Ma bafottú boro óiye de, zer bái ba, arek górot dehá no gor de. Ehón itar maze ma bafe kúci gori de, ma, tor buzá ke matáttu ador, ador goille ma, ekká medicine dana, ar mor dana, ekká naso, naso. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó bazi ól, e hotágan buzáibolla sai de onorare, hók hotá, walau murrun, tita óileyo, hóra óileyo, beci hóra óileyo, tita óileyo, beci kothin óileyo, etene al hukku murrun, endilla óileyo, hókor fotot tákiba, nahókor maze kodom diyóre nizor zibon nosto no goriba. Fariba né incállah? Incállah. Ó bái, fariba né incállah? Incállah. Etolla añárar fuain zeno nas gan goróiya no bone. Ei de hodún age ma bafor hédmot goróiya bonda bondi hoiye, ma bafor hédmot goríle ki faida boyan goijjé na, ma bafor naformani goríle ki sasti boyan goijjé. E ma bafor hédmot sinibolla añárattún dindar bana foribo, fuaindóre elómdar bana foribo. To fuaindóre elómdar banaito saile hoçé hoçé nas gan gorér, kinore furai diya no foribo? Nas gan gorór théngot tuli diya no foribo? Tarfore no fuain elómdar bonibo, tarfore no dindar bonibo, tarfore no nekkar bonibo, tarfore no ma de bafore hédmot goribo, ma bafor naformani no goribo. Ar zodi ín zodi kendro zodi ehóno thík raki de óile, zemon Bangladecor mazé hotá háliya fúnnilam de, bóle de montri ólor bútore uggwá ki asé de bóle, nas gan goríbolla mastor, iskulot bóle nas gan cíkaibolla iskulot ticar niyok de de. Mane sar lodde, mastor uggwá lodde, cúdu ki cíkaibolla? Nas gan goríbolla. Ehón ulamaye keram ókkole hoódde musolmanor decor mazé nas gan goríbolla mustokil musolmanor fuaindóre nas gan cíkaibolla mastor rake de. Hoódde, zetodin foijjonto ei zominor modde alem, hókkani alem ziyada tákibo, etodin iskulor mazé ar honodin gan gaibolla mastor raki no faribo, onno faribolla raki faribo. Yá, yá, mane, muhtaram dustó buzurgó, beggúnottu ekmot, ettefak, ettehad ówa foribo de. Nas gan ze ziyántu asé, iyántu ruka foribo. Ziyán to asé, tui bondó gora foribó. Nas gan zará gorer, tarár loi mukabela gora, taráre buzá foribó. No buzile ainor aotat ana foribó. Fulicore diya foribó, CID re diya foribó, RAB ore diya foribó, army re diya foribó. Zodi firi no aiyé dóile, ar na hoó, nosol nosto goribo de goribo, onor imanot de nosto goribo, nauzubillahi min zalik. Etolla Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnore Kuran hadis onuzai, hé, endilla nas gan ittadi naformani ódde endilla halottún hefazot tákibolla Allah añára beggúnore toufik nosib goruk. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. 1 gonta waz. Añára to hono zoruri masala táke de, hono rokom masala buzar loi. Cómoi céc, ehón agor moto beci rait óiye, cúzuk nai, manúic ókkol nomaz foitto no óibo, lega zai, imam ókkol añára ókkol na. Asé kissú ekta nai, onek asé, nomaz foitto. Etolla honikka loi hosto no fán, añára beci lamba no gorí yore, añára munajat gorí dim, incállah. Añára to hono zoruri masala masail tákile ekka fusár loi faribo. Añára fusár loi de, biya gorí beci mazé bole, nica halotor mazé accíl, gusól gorí yore, nica háiye, kintu gusól gorí yore, nekar mazé boi ki gorí félaiye? Hona de, neka gorí félaiye. Alem sábe neka gorí diye, moulovi sábe ki gal fúñsar ni za? Ede gusól asól gorí ittadi gorí, kela boro, kela boro sabai dibo de bas tas no, mane ar sigaret háiye kela boro sabai dibo. Sigaret háiye kela boro no sabai dibo. Tar no, mane sigaret háiye bole kela boro sabai dibo bole bas zabi. To endilla kela boro, kela boro sabai re mojlise boice de udi. Fuaye bole hoggúa ki, óde neka sóhi óiye naki no, fusár loi. Muhtaram dustó ahbab ol, neka sóhi óibolla ga fak tákon nan ki no óiye? Corto no óiye. Ói monot táibo né? Neka sóhi óibolla ki fak tákon nan corto no óiye? Hoó na ze? Ga fak tákon nan ki no óiye? Corto no óiye. Demak thík tákon nan corto óiye. Ki thík tákon nan? To talak dibolla kiyólla óibo? Talak óiye ki masala? Talak sóhi óibolla ki hoó de, ga fak tákon nan ki no óiye? Corto no óiye. Demak thík tákile ham beggín halas. Buijjó né, buzó né, bari óile ze? Nekar hoekkán corait asé, coraitor zagat corait asé. Ar neka sóhi óiye nafekka halotor mazé, talak dile talak sóhi óiye nafekka halotor mazé. Neka sóhi óibolla, talak sóhi óibolla, ga fak tákon nan ki no óiye? Mane, añí bele huzur, házir huzur. Añí zeéñtte talak diyí, eéñtte añár bouttún, añár bou lal kard faiyé. Ki kard faiyé? Lal kard faiyé. Eén hoi masala fusár loiba né, ebbe no loiyó, yad raikkó. Háizor halotor mazé, nefasor halotor mazé talak dile talak fore. Buzí faijjó né ze? Háizor halote to nefasor halotor mazé talak dile talak ki ze? Fore. Abar háizor halotor mazé, nefasor halotor mazé neka kobul goijjó né, kobul goijjó né, hoile neka ki óiye ze? Kobul óiye. Buzó né, buzó né? Buzó né hotá? Tóile neka sóhi óibolla yó, talak sóhi óibolla yó, ga fak tákon nan ki no óiye? Corto no óiye. Nafekka halotor mazé zodi zemon íba nica háiye, buijjó né ze? Íbar gattú nica no zagói dóile, galor mazé nica zagói dóile, íba nafak asé né ki nai ze? Asé. Kintu íbar mazé ki accíl? Fúñc accíl buli to, kobul to, eén hoibe ze. Kobul goijjé, eén hoibe ze. Ki asé ze ze? Demak fúñc accíl ze. Yá yó, íbar neka sóhi óibo, osubida no óibo. Buijjó né ze? Gusól asól gorí aiccé, macállah, bála gorí boiccé. Íbar demak fúñc accíl yían buzá zar. Etolla íbar neka kobul to, kobul goijjé né, noile goijjé hoiyé de, yían ki óiye de? Sóhi óiye. Sutorang, íbar fuain loi zibon hára de, zibon yían ki óiye de? Cúndor óiye, hono ki nai de? Suba nai. Etolla, háizot di huzur, nefasor mazé talak di huzur, huzur, añáttu guccá accíle talak di de, guccá accíle talak di de, bole hotá háile, hotá háile, kintu fottí din táke masala añárar umar gesa za. Zai huzur, en guccá, ze guccá sokó hane kessú no deki, talak diye no hoó di, monot asé na, dua diye, to guccá tákile dua dite kengori monot asé to? Kessú gorí asé to na? Dua dite kengori monot rakkés to? Tóile ki thík asé? Tóile añí no hoiyóm. Añár to beci guccá accíl, huzur, abar ki hoiyí, mogottú hoi no fari. Cúdu dua talak di din monot asé. Eddur monot táile talak ki óiye? Fori giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ol, zani rakíban, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. No zanile zaniyattún cíkiyóre amol goríba to ozante zibon no háraibá. Farim né incállah? Ar hono masala asé né? Huzur, ze hone ki hono zorurot olla buli hoi oinno ekkán zagat mane oinno kiyóttu sáhajjo loiyóre. Ji. Zorurot yián mane ham yián dahaiye, ham yián dahaiye sáhajjo loiyóre baade. Ehón Zettó mani thiañ faiba lagi. Tóile jinis yiánor sóbi gorí ore foóñsai di. Erfore jinis yián abar báñgi sóri félai di. Yián keén óibo? Mane zorurot lai buli añáttu laiggé diyé. Hé. Añára sóbi gorí tóbi gorí dahái. Erfore zaiyóre añára abar báñgi félai. Yián báñgi félai. Yián niki, yiánolla hoiyóre loiyé. Ji. Yián abar mani ki hoto dagor moto. Ji. Tóile ehón ki zorurot nai de báñgi félai de naki? Ítara zará báñgi félaiye abar. Yián zorurot dahaiye. Ji. Zorurot dahaiye de añárattu yiánolla buli ere edún bajet lage. Ji. Bajet íba loiye. Ji, ji. Loiyóre baade ham yián goijje. Ji. Goríyóre baade abar bajet íba to yián abar zaga yián bebohár no gore, ín loi félai ere bajet to loi, hé, oinno zagat bebohár gore, nizor feçolla bebohár gore. Hé, oinno zagat bebohár gore. Duka nize, ke bhi duka hai? Kheda hai, kheda, kheda. Duka, Islamor mazé dukar están nai, córiyotor mazé dukar ki nai de? Están nai. Ín esposto duka. Ín bout zaga zaga manúic ókkole dile gore na ki no gore? Cameraman aní beggúne deháiye añára, ín dile je, ín fekir boi cúndor gorí. Aste gorí ibá zate fek boi di giyói, ar Musollim sáb zate fek boi di giyói. Ítara nize moddé fek gorí sana hái félai. Ki hái félai? Sana hái félai. Hosto gorí maincóre hoi de, moulana sábore hoi de fek loi. Ítara nize fek hái baade tarfore kezi mala beci félai de, keén manúic zaban. Kintu hade bái, hono manúic wakife wakfo goijje, mosjidolla wakfo goijje, kiyal raikko? Hotá beggún aibo. Mosjidolla wakfo goijje, hono jinísolla wakfo goijje, rastalla wakfo goijje. Jiníc yiánore lariyóre arek zagalla zodi estemal gore de óile, wakif zibá wakfo goijje íba ziyada táke de óile, íbar ejazot lon sára, yiántu tuille de óile to manúic íba sur dahaitor hátar mazé aibo. Ziyada táke de óile thoin maribólla diye, kintu añárattu thoin ki giyói? Kulai giyói, thoin 10 cán táki giyói. Ehón íba fák dile sóbapoti góror mazé loi zai kina fariba. Sóbapoti górot beci félai no fariba. Íba ziyada táke de óile tuáñr thoin etún basi giyói, tui ejazot do de óile añára ín beci félai mosjidor mazé karon zolaiyum. Íbar ejazot, íbar niyotore becon gorí, íbattún hoi hoi, íbar ejazot no loi de óile, bilkul haram, bilkul haram, wakfokirito jinísore ar zagar mazé ki goron? Bebohár goron. Hono maincé hono ekkán jinísolla diye, yián yiánolla mustahik, yián te raká foribo, yián te bebohár gora foribo. Yián zodi íbar ejazot sára balla di félaiyo, abar nosto gorí félaiyo, beggúnor duha basi zaibo kiyamotor moidanot, kiyá gaibo Allah taala. Beggúnor duha basi zaibo kiyá gaibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ze hono mosjid madrasar mazé, mosjidor kissú amanot táke naki no táke? Amanotor jinísor zimmadar táke naki no táke? Zimmadar ki hoó de, añára decót táki diwa, ki hoó de, zomin bondók dile, zominor mazé al sói háito naki no háito? Goru bondók dile, goru bútore dud diyo háito naki no háito? Córiyotor masala, goru bondók diye, tuáñre goru bondók diye kintu